Allahu Rabbi batuan kitu Nabi Muhammad pangulu kitu wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum ya akiwani dengar kiasan kepada mandiri Kulu nabasina zaikatul mauti tiap-tiap dan bernyawa Manangguang sakit jomati tidaklah dapat dipandang lain lo lakini batiro kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari Nabi Asom matahari terabik dari padomatinyo mangkola turun angin yang tangkas kayu-kayuan saumpama kape di pusiang angin terabakang sawakatu itu dajalalapi kamanda insan bagage-gage alam lakalam nyawa lalari tidak ada pe maimbo mande mulai alam parang bajompa bumi naleba binyo pijak maka jumadina nyunan tidak Baitul Muqaddis pulau sawatu dajal tak dapat lalu kasih tu ado sabanyo mangko bagi itu malaikat mambe baribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri ale mulai hilang guru mati tobat nan tidak diterima lagi eloklah tobat di sana makini nah jangan menyasar kemudian hari yo bagi itu lehandanya ayo bagi itu di hati sade irinyo kiamu binafsihi dia itu si padanya delai wahai dan sahabat iona ditolak saudara dengarkan nada sambungan dari kami aduh delai putus delan batamu iyo dena janar Asudalai mangkulai kami sahambuang lai karena dosa Babanyo delai ado delan darbasa Babiyo ado baga Arano lai karano ampera jaya delai sudaba Katanyo dela suda dela katanyo yola di mukuaba Asamola tetapi diuntukkan deka kami aduh masalah deladenyo tubuhan beliau areso dalai ayan lai karajian anjo kalau dikiro delai dekan itu denyo banala denan hola atanyo dalai
sabalun badagi yang aku dau Kulunyo dalai ure sabalun ba ure lebatanyo kan Apulo delai tulang sabalun batulang lada batanyo Apulo kiro-kiro ladenyo itu lade tolan nama Araso delai minta dela katarangan yona de Oba asamu iyo kasih empati ladenyo mina orang bariba anamu deo ilallah alayo Pasabade dunasana labu samintaro dia mulai alaiyo samintaro kami di dalam bausaho dia inallah alaiyo ya anna hanga hanga ya anna hanga hanga ya ma hanga hanga ma anna di dalam bausaho dia mulai di akhir pengajian kami jawab tanya dia ilallah alaiyo ya anna ya orang baribana mulai ayam mulai dia sambung menyambung dari pasaran biasa dengan ilallah alaiyo ya anna kami jawab tanya dia mulai ayam mulai kami nak mengaji siapa jodoh dengan ilallah alaiyo ya anna iyo mari dikabelai jodoh dalai kapan perlu leampe dolimu lai pasa padun sana abu samintaro ladanyo kami di dalam lai bausaho Adelai kini bagitulah di mana banaka eloknya dalai elok lagi Thomas walane kan dia ijo singejo Adelai mari kamangaji nasapa talai jodoh Lai karanyo pengajian dalai pensiang lana di kita Adelai pensiang lana sekali Nana bila bidang lade agamu ada agamu lana Islam leyol lade agamu kita Adelai suruh naranyo taga dalai adu di dalamnya iyo utang de gitu lade menjalankan saja iyo ini delapan ngajian di muka lada iyo basamo dalai oi da iyo sudaro akan dai da iyo dan tulan naranjo kalau lada iyo nyo sungguh
iyo tarantang, oh indah da iyo babate, oh indah da iyo basimpang, lai arati da iyo nyo jalan, ade urai lada iyo sahabat, de mama kai da iyo nyo rukun, sarato da iyo nyo sarang. siapa telah meninggalkan, oh tentu lada iyo nasase. Kabanya da iyo kan umat, adi masuk da iyo sekarang. Laika ilir lada iyo kamudi, oleh madilan lenggang-lenggang. Lai mencari da iyo napasu, oi makan da iyo nak kenyang. Lai mencari lai napasu dalai parui nakanya. Dari mulut ladanya pagi diunlah sampai petang. Mulai dari mula pagi, oh nandela sampai petang. Dari mulut lanyu kete, olah selai lanyu gada, Olah sampai lanyu tu di pandang lanyu orang. olah putih iyo kapalo, olah iungkuang dengan namalah. Oh sekali lai pun tidak, oh babue lai sembahyang. Oh narako lainyo sajo, oh nandela kainyo ada. Oh nyosangko dua kali, oh dunia lai tak kembang, oh lai hanyo nan sekali, oh lai nuju nan gumalang. Hanyo sekali mojo jomalang, ibarat manen baru sojo kijang. Masih usah latui tak dapat diulang, ajo kalau nyokan naik bare menyandang, tetapi ku indah aku ketinggang, ajo tangan kosong babar dia pulang. Lai pikirin nyobana, adik-adik juga Hidup di dunia barasukan lama, barasukan sadang de ami jo pera basuku gala juana babue sembayang sekali tidak. oh itulah orang ngambing wang bunga jo kalau nyomati karena raku tak campur. Kalau nyomati karena aku tak sampai. Oh pikiri bana ade owai saudaro, hidup manusia dengan agama, hidup binatang jo napasu sajo bulu lali kino balando sangai kuatnya memegang agamu orang kepi kaum bulando Agamu orang kapi lai di kaum bulando menyambanyo api atau berhalo Itu Islam sudahlah kantu, aku tidak sembayang dirimu wakatu. Islam tak habis sikap kita kantu. Iyo jadi nana barnamu, Iyo manusia ragu. iyo juga launya kasih lakatolan saudara. Iyo launya kasih lakatolan saudara. Iyo wahai sahabat, Ladi tolan
saudara Delai adopun kasih ampe para karo Dalai satu persatunya dan kami lah depannya tuh Lai satunya nak kami panyato para tamunya kasih katolan saudara apa tamunya kasih kapadu haratul kadu kasih katulan saudara Lai katigo kasih katampe menang kolai katampe lahat anta ba amanu nananaka ampenyo ladenan nyo kasih nanaka ampe kasih ka amal jo iman Lai di kasih karato na kami iyo nan lai kabarkan samin taro nyolama samin taro lama apunan dimakan tetapi kau pahit tetapi kau pahit hati budi rangkungan kasih kaharatu putui di sinan kalau kasih katolan sabar apabila kita lah sampai wafat datang lai samonyo kaum kirabat mau rungi kita langau dan lalat menghantarkan kita lai kalubang lahat apabila sampai di lubang lahan badan tak unjuk apa-apaan lalaki iyo badan tangunduh apa-apaan lalaki iyo kubu orang timbun dari wayat Allah kamar papan aderang timbun dalai tarakinan nyodama iyo kasih Allah ke saudara dalai sayang lah kamar dalai kala baladenyo kasih lai kanal dan iman iyo ladil dalam kubur iyo kaman jadi kawan lai dia dalam kubur dengan lai malah jadi kawan tanyolan lai dalai kadalai anyola malapeka mana potitian dalai anyola pangiaro lase lamai badan dalai masuk kasaruku kebanyakan umanan di zaman kini bana biar bana dan mencari ladang nyopiti indra di kana dalah hidup ladang mati nyola tangko salang dalah indah lemang umbadi nyawa lah kau putih nanyo apola dan diganti apola diganti doa apola jo pipi apola bindo kito nala sampai ladang nyomati golah lai sajo kapan ladang hari nanjo kain putih ada nanti jalan ada baragi hatonan banyak ada sakit dan boleh awal dan nampai orang-orang dan baragi soal pengajian dan sakian lah kami lagi sakian dah olo pengajian malah dibaca sakian dah olo dari kami ada badul lah sifat minna kurang hari iyo nakini lalaki bo iyo lai pulo nande masonyo masola de manyambui gayung akan menjawab de nyotanyo iyo lai danga bananan di lamuko de basamu iyo kolamunan kami bungkui beku kurasam de rasunyo iyo mulai kami kabe ko putri iyo la de talinyo iyo neta di duncana kami dekan de sudah de bakanyo yaitu hampir aja ya orang bari iyo de banamu iyo ibarat ladenyo kami
iyo la de mala nanti oto iyalah de malah nanti oto nanti le tapi de jalan rayo iyo la nomor la na jobe a iyo la ya lo la de nanado iyo la de nala de nyo supir iyo la de antana siapo iyo la antala na ci unyang anta iyo la de ci ajo antara ni orang ngawa antara orang de bulando antara orang nan jantan jantan antara orang nan tino tino de layan tala de nyomalin ataupun niyola de bagindo nan marusu de mangamang iyo di dalam de nyodado di tanta ayam le karajia iyo de nantolan tanyo itu ayam le karajia tubuhan kasane kita langko nah jangan boleh kata orang tu boleh jenyo pado kitu nana bala kulit nambah daging iyo la dengan itu jo iyo bau de batulang iyo suatula de umpamu iyo la de kanan itu bana iyo nan lainan tolan tanyo sabalun iyo la de bakuli iyo apoda olunyo sabalun iyo la de bakuli de nan lai apoda olunyo sabalun iyo la de badagiang apo ko bana dahulunya iyo lai kure sabalum la de baure aponan bana da olunyo sabalun iyo la de batulang bapala resula de nyopulo iyo minta katarangan kala kami nambadu ola kana sila patimina orang lebari lebanamu iyo lai marila kami bario dilam mukonan de basamu tapi iyo salah balunlah kami jawab nan salah panjang de nyotanyo karena nudi tampe nangko ali tarikat kasamonyo ko indah iyo nan padunan panabangan de pakua iyo de tibonyo ko indah padola de nyo sandi talata tiang leba eko ko indah iyo nan taat ko de kami nan padola de insanyo iyo lai rilala de nyoma afabari di mukola de basamu iyo na kami la de curaikan di muko iyo nan basamu manur iyo pengajian nan kami iyo la de tarimu iyo de sabalum kuli iyo nan napunan dahulunyo iyo lai danga banana dilam muko de basamu malain kena sifat Tuhan iyo la ne salai mato mato iyo lai itulah denan sabalum iyo nan de nyolai kuli ikitu iyo la de balana mo hakim jokanau iyo nan dikiro maana iyo la de nyo hakim ya itu kokole samparano iyo lai dekana itu bana bilangan mulai para tamu sabalun iyo de badagi odenan pula da onunyo malain iyo nana sifat Tuhan iyo nana padunan hakikatnya iyo la dekanan itu bana bilangan iyo la dekado iyo la de bana mo asim iyo nani tula sifana Tuhan kita arati iyo la de nyo asim kabasaran de maananyo iyo lai kabasaranyo itu akan iyo nalai maananyo iyo sabalun de baure odenan kana do mangatu sabana iyo na
sepatuhan kawiyum iyola de namonyo iyola itulah denyo bana bilangan niyo nande katigo arati iyola de kawiyum la kekuatan iyo maanayo de kekuatan denyo bana diyola tibunan de kitu sabalon iyo de batulang de nalayaka na dopulo hambanamu iyola de mahiyo de kana itu de namonyo maana iyola de mahiyo menghidupkan de maanayo iyola tandolan de hidup situlah de sampai de kini ku terjoli iyola tujuan bahana sepatuhan padunan diri kita iyola de kana itu bana bilangan iyola selanjutnya Allah de maraso bere de kami iyola de bakanyo kocie etolan tanyo Allah rotie ko de jawabno kini baganti-ganti danan kitola de batanyo sakali nan di sinana sakali nan la di siko aku tajam la di sinan tantu de runciang la di siku nakar yang le selalu ku ibarat de orang de manimbo jiko nan de barun tu abana ne padola kini nanako iyo karacun dunia iyo lai padolai malam nanako iyo nande bali yau manyambung nande salah sudah iku ondai di tantang nai ayam nai karajian nandi nai tambah de suranyo bakuli nambah dagang baure sarato jo tulangyo memanglah kuli kita be ado iyo ne bacahayo kapula de cahayo nanan kuli lah kita nangko ode nandi yola de nanara iyo de nalai bacahayo iyo lai bagaimana iyo la de nalai cahayo lai cahayo daging bagaimana lah denyo pulo apa kok de contohnya lah di dunia lah denyo nangko ode nala itu bana iyo la katolan katibo iyo dangabana bilangan iyo nan selanjutnya lai cahayo ure bagaimana de rupanya lai cahayo tulang bagaimana lah denyo pulo apa kok de contohnya lah di alam lampu cunangku tarang-tarangkan bana de tun sana jo saudaro jadilah sikit itu denar kami nande batanyo indah lai panjang-panjang indah nande bala jelo-jelo tolong nan la dijawab iyo nan lai salah panjang tanyo biasa kete asa samparono adiaya abana la samalam nangko do irama de nyodo iyo lai kan la kami coba simpatinya minang la pandanyo pulo sarupo de inyo lai tetapi kami lai karonyo anja tapi adalah jalan kapalo la dio ya la de nyobana iyo narasela karangan ko era marang kene de rangkono simpati minala pandainya pulo dia simpan hatinya palaku saiki ya mas dewe-dewe lai saiki ya mas dewe-dewe ojo lali
ojo lali la piye ora ono ya ora opo-opo ora ono makan jamba ajo cimangko aduh nyai ya ora enek ya ora opo-opo ora opo iyo sagalo sakete dena kami lebari pulo iyo lai tati de kami nakan punan arati iyo karano nyo kami orang Jawa lah di siku iyo karan orang Jawa tapi tinggal di Muaru dalatu kulai tambah nyola para nyo perai sajo denan lai ka perai sajo nala di mukulai basamu anta tido la kadang-kadang iyo abai tua dia bakato adi ceko dan mangko bimbang di mana dan kapijayo dalam manggo adi amanggil yang atadayo dan tadayo tabuah dan de anggan dilaki bantu ka iyo sayang adi batin adi ko anggan anta tido la kadang-kadang iyo adi pipi batan nama tabu pario dan rasukan di sini nanti mangko ragu di nalangang adi tinggalkan adi bala kayu dan kap yang sayang anda bawa pampang banda adi bacan kepimpin di ler yang sayang kama angin kasinan adi raba anta tido la kadang-kadang iyo begitu dia bakato adi siko denai mangko bimbang di madenai kapi cayo dalam mangko adi amanggel yang tadayo dan tadayo kabuai dan ade anggan adilahia bantu kasiyo dibatin adi ko anggan anta tido la kadang-kadang iyo adi bibi habatan nam tabu apario denai rasukan adi sinami mangko ragu di nalangang adi tinggalkan adi bala kayu dan kap yang sayang anda bawa pampang banda adi bacan kepimpin di leher yang sayang kama angin kasinan adi raba anta tido kadang-kadang iyo kadang tido Dio sagalo sakete dena kami bari pulo Dio kinilah bagitulah di mano iyo nang karancanyo iyo lai marinan nande tuku alainan kade tambaju jo elera mala denyo dangdut iyo kana dola denyo pulo iyo lai kami nande badu iyo nan nalala pandai pulo iyo le simak kana bana la dilamukunan basamu iyo na kami badu denan la pandai nyopulo la pandai nyobana la pandai iyo nyobana asarupo de inyo tetapi iyo de kami balain caronyo ajo tapi iyo nyodolang ajo geleng iyo kapalo ba itu nyobana ba itu iyo nyobana di pandang mato iyo denan lai ampera di ganyang jo jangan lagi kau bertanya mengapa ku berduka dan bermuram durjat ku rasa kau sudah tahu apa sebabnya sejak eo yang kau tanam kau renggut dan kau curahkan pada lain orang diriku senantiasa selalu tercerahkan bagaikan disambar petir sepanjang malam bagaikan menggenggam api mencintai dirimu duhai kekasih panas pedih dan perih menggores batinku hingga luka dan berdarah
berbalut sedih, rasanya tak mungkin lagi dapat terobati. Diriku kini kekasih bagai jasad mati, terbujur kaku dan bisu berteman sepi. Jangan lagi kau bertanya mengapa aku berduka dan bermuram durja. Ku rasa kau sudah tahu apa sebabnya. Sejak cinta yang kau tanam, kau renggut dan kau curahkan pada lain orang. Diriku senantiasa selalu tercerkam bagaikan disambar petir sepanjang malam. Bagaikan disambar petir sepanjang malam. Bagaikan menggenggam api mencintai dirimu, duhai kekasih. Panas pedih dan perih menggores batinku hingga luka dan berdarah berbalut sedih. Rasanya tak mungkin lagi dapat terobati. Diriku kini kekasih bagai jasad mati, terbujur kaku dan bisu berteman sepi. Iyo sagalo sakete iyo dena kami tubuh. Dilaelo tu kanda kadun sana lainyo gitu. Tolong iyo dena lasambu. Tam tam tararam tararam. Iyo dena lasa sudaiko jabua nanaranca lagunan sero. Janganlah tolan babaso-baso. Janganlah tolan babaso-baso. Janganlah tolan badoto-doto. Tam tam tararam tararam. Orang panutol kontong lidahnya. Janganlah tolan balupo-lupo. Orang palupo le dosa banyo. Orang palupo le dosa banyo. Karacun dunia dikandakan jo. Tolonglah oya sama lanangko. Tanya karabana basamu-samu kami nak salang menangakannya. Nasana hati penonton basamu. Kami bergarah di muka basamu. Teng teng tararam tararam. Negara akan ganti lebas hijau baso. Tiara bana sama lamangku. Janganlah tolan babaso-baso. Janganlah tolan babaso-baso. Kucimpung pamenan mandi naku tika pamenan katu. Lah bita tahala depati tihila dekadna donar mangatu. Iyo adul ada mangatu dari orang natutu. Bala-bala karambia mudo sabala makanda olu. Bakaja-kaja masuk sarugo tukang selawai paling dahulu ya. Ya Rasul